Witajcie moje roztomili. Dzisiaj taki buch, który napisała taka warszawianka, chyba już teraz jest doktor, bo to na pewno już nawet habilitacja zrobiła, bo to w 2006 roku dostał chłodni taką książkę Po co Ślązakom potrzebny jest naród? Niebezpieczne związki między autonomią a nacjonalizmem. Pokazuje jeszcze raz. Idzie to można jeszcze kaj kupić albo wypożyczyć w bibliotece i werci się poczytać, bo jest to blik od Warszawy ku nam, blik naukowca, a nie jakiegoś tam popaprańca czy politykera. Powiem wam, z tą kobietą, jak się 2 razy trafił, raz jak to pisała, a drugi raz jak już reklamował ta książka od niej. No i przeczytał ją, bo to tak, wiecie, wszyscy gadają, jak książki idzie brać, książki najlepszy przyjaciel, na półkę stawią, a czemu się go spytasz, a czemu nie porościnano? No bo to na przyjaciela z nożem. No ja nie mam nieporościnanych książek. Także muszę powiedzieć, że książki, które tam za mną stoją, to w 95% są przeze mnie przeczytane, albo przynajmniej przejrzane i od czasu do czasu jakaś tam kukna, jak coś potrzebuje, a nie poradzę znaleźć. Bo ja jeszcze z takich czasów, że nie było doktora Google i no trzeba było sobie samemu poszukać. No i teraz jeszcze apel do tych, co tu mnie słuchają, a można tu jest taki ten, który Władimir pożycał też doktorat, tylko Michała Smolorza, Śląsk wymyślony. Na marginesie polecam, a jak trafia na nią, albo mi ją ktoś oddał, to ją pokorza i powiem troszkę więcej na temat. Też werci się przeczytać. No i to już zaś, oby wam się darzyło tak jak mnie, albo jeszcze lepiej z pomboczkiem.